Hola amigos, en esta ocasión vamos a ver el tutorial de los efectos de sonido que trae After Effects y cómo podemos cortar sonidos y aumentarle el volumen o disminuirlo. Bien, para ello yo he traído a mi escenario un audio de un lobo aullando. Como ven, tenemos este clip de audio y vamos a agregarle ciertos efectos con los que podremos integrar a nuestra producción audiovisual para generar ambientes o situaciones que lo ameriten. Entonces vamos a empezar con los efectos. Le vamos a dar clic derecho, efecto, audio, y aquí los encontramos. En este caso voy a empezar con reverberación. Bien, que lo tenemos aquí. Reverberación lo que nos va a generar es como un pequeño eco de fondo. Entonces vamos a escuchar como es normal y con el efecto de reverberación lo activamos. Lo tengo aquí porque yo ya lo puse en el escenario. Se lo asigné al audio dándole efecto y reverberación. Me aparece en el control de efectos y lo aparece por defecto activo. Lo había desactivado, ahorita lo voy a activar y como pueden ver suena un eco. Este efecto nos sirve por si queremos generar un ambiente como en una cueva o en un cañón, que nos servirá en nuestros proyectos. El siguiente efecto será uno que puede acompañar al de reverberación, que es el de retardo. ¿Qué es el retardo? Es un delay, lo que significa que pasa el sonido y queda sonando atrás como un eco. Lo encontramos igualmente aquí. Ahora escuchamos sin el efecto y con el efecto aplicado. Recuerden que podemos variar los parámetros para aumentar o disminuir el efecto en cada uno de ellos. Como pueden escuchar ahí, se oye el eco, y si lo integramos junto con reverberación sonaría algo así. Bien, el siguiente efecto es efectos de audio y vamos a escuchar recorrido alto y bajo. Recuerden, siempre les pongo la pista sin el efecto y luego con el efecto. Primero sin el efecto y ahora con recorrido alto y bajo. Lo activamos, lo escuchamos en bajo, que suena casi similar, pero en alto vamos a ver cómo ha variado. Se le ha quitado los sonidos bajos y se han resaltado los sonidos altos. El siguiente efecto modulador viene siendo algo así como el vibrato. Recordemos el sonido sin efecto y ahora con el modulador. Le agrega un vibrato al sonido. Esto podría funcionar para, por ejemplo, cuando una persona grita o está cantando y queremos agregarle un efecto dramático con el vibrato. Eso sí, hay que suavizarle el efecto para que no suene tan marcado. Para ello nos dirigiremos a los parámetros y lo vamos testeando. Aquí ya se lo bajamos mucho. Aquí ya más o menos va cogiendo el sonido que buscamos. Si notan ese final con un poquito de vibrato, este efecto sirve para ello. Otro de los efectos de audio que tenemos a continuación es que el sonido suene al revés, suene hacia atrás, como su nombre lo indica. Vamos a escucharlo normal.
Ahí sonó al revés y ahora normal. Vamos a repetir el sonido al revés. Y eso nos va a generar efectos interesantes. Igualmente pasa con graves y agudos. Lo que nos va a hacer es que nos va a aumentar según le indiquemos los sonidos altos o los sonidos bajos. Los graves serían los bajos y los agudos los altos. Así suena normal y con agudos. Si lo ponemos hacia los negativos nos va a quitar ganancia en los agudos. Igualmente en los graves. Como pueden observar. Y finalmente vamos a ver el efecto desdoblamiento y coro. Eso lo que nos va a hacer es que nos va a generar, a partir del sonido que tengo, que es este natural, varios sonidos de acompañamiento de diferentes voces. Para que se note el efecto le voy a exagerar a 30 voces y el tiempo de separación de cada voz le voy a poner de 3 y así va a sonar. Vamos a recordar sin el efecto y con el efecto. Como puede ver, me genera varias voces que me sirven de coro. Básicamente estos son los efectos de audio, los cuales, como pueden ver, podemos ajustarle los parámetros y podemos combinarlos entre ellos. Bien, ahora para este sonido voy a agregar un nuevo sonido que es el de tormenta. Lo traigo desde mi proyecto, lo arrastro a mi línea de tiempo. Aquí voy a desactivar el del lobo y vamos a escuchar el de la tormenta. Ahora lo que quiero hacer es editar este sonido de la tormenta. En cuanto a la ganancia del sonido, quiero que empiece desde cero y vaya subiendo poco a poco, no quiero que sea abrupto. ¿Qué es lo que debo hacer? Bueno, voy a desplegar mi línea de tiempo del sonido y voy a ver que se aparece la onda del sonido. Bien, y el nivel del audio está en +1. Yo voy a activar el reloj para generar un fotograma clave, que es donde quiero que empiece desde 0 y aumente exponencialmente hasta por aquí. Aquí voy a agregar otro fotograma clave. Me voy a devolver al primer fotograma clave que creé. Lo puedo hacer aquí directamente a la línea de tiempo o presionar aquí. Y le voy a bajar los decibeles hasta que quede mudo. Por 20 ya estaría mudos. Si le voy presionando la barra espaciadora, voy a ir a ver cómo se aumenta de 0 a desde menos 24 decibeles a 1 decibel el sonido. Si queremos notarlo más, podemos expandir la onda y vemos cómo en la misma onda va creciendo el sonido. Esa es la estructura de cómo va a empezar a sonar. Entonces vamos a la barra espaciadora. Y aquí el sonido va a aumentar hasta el punto máximo. Yo podría incluso aumentarle más ese sonido para que llegue a un punto mucho más alto si le agrego un nuevo fotograma y le aumento los decibeles. Y como pueden ver, de este punto a este punto se va a aumentar el volumen nuevamente. Vemos cómo va escalando la onda. Pero yo quiero que, ejemplo, finalice abruptamente aquí. Repetimos y bajamos nuevamente los decibeles casi a 0.
Pues este va a ser el punto cúspide y luego va a descender. Como pueden ver, el punto cúspide y luego desciende. Queda una coletilla que puede que suene al final, pero en este caso, digamos que para la escena no la necesito. Entonces, ¿qué debo hacer? Debo cortar ese pedazo. ¿Cómo corto? Bueno, el audio en After lo puedo cortar de la misma manera que corto el video, con Control Shift y D. Eso me va a cortar y me duplica la capa del sonido. Simplemente voy a eliminarla, o como pueden ver, mi sonido llega hasta el final y lo que hago es pararme en la esquina, me salen estas flechas y lo arrastro hasta atrás, hasta donde quiero cortarlo, y con ello puedo cortar el sonido. Básicamente esto es lo de editar sonido, que es jugar con los decibeles, aumentándolos y disminuyéndolos con fotogramas claves y aplicándoles los efectos que nos permite After Effects en su panel de efectos de audio. Saben que los pueden combinar, integrar de las maneras en que más los necesiten y generar nuevos sonidos entre ellos. Nos vemos en una próxima ocasión.